separately. Will you be the one to experience the... Hello. Right. Sa'n gwybod os chi dal gyda fi, sorry am yr holl symud o gwmpas a newid pethau o gwmpas. Yeah. No! Weld. Bomtan. Dwbl. O, 1 munud bach. 12. Yes. Bydd gwneud niwed o 6 ail rolio'r dis. Gwneud niwed ennill dis newydd. Pêl jyglo. Mae 'da fi un o nhw. Pimp a 2 yn 10. Fi'n credu mae hwnna bach o... dwi ddim yn gret hwnna. Okay. Super Malus Melys. Diolch am ddod nôl. Sori am y holl symud o gwmpas a ffaff. 5, 6. 2. Mae'n cymryd. O. Dwi'n... 4, 3. Os dwi'n flipio hwn... slotiau... barricade. Dyna ni. O. Ofalus gyda iechyd fan hyn. 34. Right. Beth yw'r pethau? Coes mecanyddol. 2 i bob dis heb ei ddefnyddio. Pêl jyglo. Arf eithaf. Spatula. Gwneud 2 ffondafl. Gwneud niwed o 2 arf eithaf. W werthus yn adio 1. Gwneud hynny o niwed. So, mae... ti'n mynd i cael pethau fel
Hafal I 8. So 7 ac 1 6 a 2 neu 12. Ie, ddim yn gret. Berben. Pêl jyglo. Gwneud newid. Tri defnydd y tro yma. Okay. Llawr 4. Gall gelynion taflu dis heb ei ddefnyddio atat. Mae hwn yn risg. 1. Bom tan, whee! Yeah, oedd hwnna'n good. Heb unrhyw niwed o gwbl. Tarian sbigog. Yr coes mecanyddol yma ddim yn gweithio I fi. Pêl jyglo. Eisiau beth. Lle na I wneud hwnna? Na I cymryd hi gynta. Jyst bod gyda fi digon o iechyd wedyn. 1. Yay. 5. 1. 2. 1. 4. Alright, gormod o risg. Ni'n gweld bod hwn yn gweithio to. Mae'r chat yna. Dyna ni. Neud y bach yn llai. Credu. A nôl â ni. Pimp. Okay. Kraken. Shwmai, iau.
Sut mae'r hwyl? Ti lan am Human Fall Flat heno? Dyna cwestiwn i ti. Ti o gwmpas? 1 5 6 8. Oh! Oh well. Mae tarian o 8 da fi. Oh yeah. Dyna pwynt. 6. Mae yna mwy. 10 ar ôl. 4. 5. 7. Os gallwn ni gael 2. Mae rhaid fi mynd am hwnna. Rhoi tarian. Na. Cael tatŵ am 5, ond os fi'n nôl byddai'n neidio ymlaen. Ei, beth mae tatŵ ti'n mynd i gael arno fe? Beth yw'r delwedd? Iau. A 6. Na. There we go. Boom. Lleihau CPU mewn hanner. Okay. Dwi angen hwnna? Na. Oh wow. Okay, so Thor ife? Llaw Thor. Ah, cool. Wow. Defnyddio newid o 2 ar gyfer pob dis heb I ddefnyddio. Go on then. Beth fi'n mynd I swapio fe gyda ddo? Ffôn dal colled. Can't think of Infinity Gauntlet o Avengers. Yeah, mae'n edrych yn really nice. Dyw gwenyn ddim bellach yn lleihau gan 1 bob tro. Na I cymryd hwnna. Fi ddim gyda unrhyw beth. Pa ffordd? Lefel 4 o 5, 4 o 5. Dwi'n hoffi nhw. Fi am Crystialina gynta. Pimp. 6. Mae'r tarian yma wedi gwneud gymaint o wahaniaeth. Os ti ddim yn credu o'n i'n defnyddio lot o amddiffyn neu tarian. So ie, falle dyna'r ffordd I curo tro 'ma.
5. Oh, nice. Quartz. Hei, iau, wyt ti wedi gwylio Cobra Kai? Okay. Cobra Kai? Mae fe'n fel y Netflix series wedi greiddio o Karate Kid. Oh my god, fi'n mor hooked ar hwnna ar hyn o bryd. Dyna yw fy thing. Fi'n caru fe. 2. Lldy newydd. Ia fi am hwnna. 6. Na. O'n i'n cael teimlad oedd hwnna ddim. Oh. Na. 2. 3. 3. 3. Yeah. Na, fi'n obsessed. Hollol obsessed. Caru fe. 6. Ei. Bydd eich cnawd anffodus yn methu arnat ti rhyw ddydd. Ti methu dibynnu ar unrhyw beth ond am esgyrn. Right, beth sydd 'da fi fan hyn? Defnyddio down jackpot ychwanegol. Dwi'n credu mae 'da fi holl. O na, 1, dim ond 1 yw hwnna. Okay. Oh, God. Right, 5. Hwnna. Oh, come on. So. Bomb tan. Dyna ni. Oh. 12. 4. Oh, mae hwnna'n decent. Dyma'r rediad pawb. Fi'n gwybod dyma'r un. Come on. Right, na i gael ei gweddill gwybod. Achos fi'n credu ges i disconnect. Felly, dwi eisiau... Dwi nôl yn rhan 2. Yn rhan... Dis gyda'r robot. Dyna ni. So le... Nid i gweld e. Right. Cynyddu amrediad jackpot tro yma. Gwneud niwed o 6. Be sydd 'da fi? Offer... Mae 8. Beth ydw i'n mynd i swapio ddo? Colled. Cove, I suppose. Faint o ddys? Fi ddim yn siŵr. Dwi yn teimlo dwi ddim yn gallu fforddio marw. Bwci bo. So.
Be sydd fan hyn? Cod twyllon 3. Seren gweithon. Fi'n cael hwnna. Wel, fi'n gallu fforddio ddoi. Neu newid o 6. Falle. Neu swapio fe gyda hwnna. Biff. Newid o 6. Pale. 1. 5. 4. 2. Rolio 2. 1. Na, hwnna ddim yn helpu fi. Rewi 1 o'i ti sy'n bach yn pathetic. Bookie bo ma. Oh dear. Right. 6. 3. A dwi'n mynd... mae'n gormod o risg. Mae rhaid fi... mynd hwnna... hwnna... gwella iechyd. O, mae hwn yn mynd i bod yn agos pawb. Sori am hwn. Just un o'r pethau yna. So, angen 1, 6. No! No! For God's sake. Ooh! Oedd hwnna'n agos. Right. Nerbyn y boss. Ond beth ydw i'n mynd i uwchraddio? Eilrif. Odrif. Pale juggler. Ail rolio'r dis. Gwneud max 2. Cod twyllo. Pale juggler. Beth sydd dy fi yn o fan hyn? Defnyddio holl ddoniau jackpot. Colled cof. Spatula. It's tricky nawr. Mae gyd lawr i beth dwi'n cael fel jackpot. Gall y jackpot bod yn dda, gall y bod yn rubbish. Gwneud... mae dy fi hwnna. Gwneud niwed o 6. So fi ddim angen hwnna. Eilrif niwed od tarian. Mae mwy o siawns o cael a jackpot. It's done. Boss. Diolch Steph am dod o. Sorry am y we. Fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd yma. Fi'n credu achos ffôn fi oedd e wedi cysylltu gyda rubbish we y Wi-Fi fi. So sorry am hwnna. Stirphone on a boss. Come on. Come on heddiw. Heddiw. Come on. Drake.
O ie, mae rhaid stank bren. Oh god. Wait a sec, ydy hwnna'n ychwanegol? Sugar, mae rhaid I fi roi un o'r rein fyny then. Oh, shwna. Official Red Bull. Tiny Deverin Hydrate. O na, fe fi'n mynd I wneud? Mae rhaid I fi cael cymryd 5 HP terfynol. Ah. Okay, think nawr. Beth ydw i'n gallu fforddio cael gwared o? So, cod twyllo, cnyddu amrediad jackpot. Mae hwnna wastad yn handi, though. Mae hwnna'n dda, achos fi'n gwybod o'r dechrau, fi definitely'n cael 6. Ennill dis newydd. Mae hwnna'n dda o ran amddiffyn. Arfeithaf. Dyma lle mae y penderfyniad yma sy'n mynd I gwneud y gwahaniaeth. Mae ennill dis newydd yn really dda hefyd. Cod twyllo. Dwi'n... bydd hwnna'n mor handi, though. Be fi'n mynd I wneud? Beth bydde ti'n wneud, Steph? Mae rai fi gofyn. Fi wedi treulio gormod o amser ar hwn. Beth bydde ti'n wneud o ran tactegau? Mae rhaid roi'r stanc bren mewn I gallu lladdau. Okay? Mae tarian yw'r unig ffordd o amddiffyn. Yn y reolau, maen nhw'n taflu unrhyw beth nhw'n methu defnyddio, like ata chi. Oh my god. Mae ennill dis newydd yn really dda hefyd. Ydw i'n gallu neud heb hwnna? Chwech. Amrediad jackpot. Mae'r jackpots wedi bod yn eitha rubbish, though. Gan 2. Neu y pêl jyglo. Okay. Fi di roi mewn. Yeah, here we go. Boss. Dwi'n gallu arogli rhywbeth. Wyt ti wedi bwyta garlleg? Dwi ddim yn cyfri os wyt ti'n ennill a ti wedi bod yn bwyta garlleg. Hei, 6. So, fi am y tarian. 4. 2. 5. Credu. 1. Dalen ni wedi bwydo nhw mewn. Okay. Canolbwyntio. Okay. So mae hwnna'n 4, 5 neu 6. 5 neu lai. So mae yna 6. Hwnna'n 6 ar gyfer y jackpot.
6 arall. Mm. 5. Oh my god. Right, rhaid I fi trio yna'n 6. O leiaf fi'n brifo fe gyda 6. Fi am hwnna. 2. 3. 6. 2. Okay. Roliad auto. So, bomb. Right. A dwi'n gallu... So mae rhaid I fi cael hwn lawr nawr. So... Beth yw... Chwech, mae hwn yn 6. A dwi'n mynd I cael digon fan hyn. Oh my god. Please, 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 byddwch yn caredig. Yes! Come on! Yes! Yes! Yn onest, beth fydde ti hyd yn oed yn neud gyda'ch dymuniadau dy galon os yn illir? Na, sorry, cwestiwn dwl, gad ni fwrw mlaen gyda'r olwyn. Yes! Diolch, official Red Bull gun. Gunky. Ta beth, mae'n edrych bod ddim angen ti gwneud unrhyw benderfyniadau mawr ar beth I wneud, o leiaf ddim eto. Falle tro nesaf. Woo! Hanner o'r pobl bach dis wedi gorffen. Felly fi ymlaen nawr gyda'r beth yw e, dyfeisiwr, a wedyn y grach a'r cellweirwr. Grach, fi ddim hyd yn oed I wneud un. Oh my god. Right, y dyfeisiwr. Ooh. Beth yw'r amser? Fi'n credu na I cael newid gyflym. Ta-da! Right, dyma ni. Wey! Hedfan nawr. 4. Mae gen ti dy offer arferol, iechyd arferol, popeth. Mae'n siomedig bod gan eich holl alunion iechyd a chwanegol ac arfau wedi uwchraddio. Oh dear. Oh dear, oh dear. Rwch lawch hwnna sy'n dyfeisiwr sydd falle ar fi'n redig allan o stem. Hoffech chi bach o gyngor dyfeisiwr? Dyma hi, falle roi'r gorau iddi. Oh. Right, flipio nawr I y dyfeisiwr. I gweld os fi'n gallu neud e. Oh, mae trwy'n fi'n cosi heddiw. Ofnadwy.
llosgi'r dis I gyd. Biff. Boff. Right. Dyma hwn eto. Niwed. Ffon. Cleddyf. Dwi'n cymryd hwnna mas am nawr. Boom. 6, 3, 5. Pedwar, 5. Nawr, beth sydd fan hyn? Sibrwd. Na I roi'r ddau yna yn yr un canol. Beth yw'r teclins? Right. O'r gwanhau moves yn dda. Sa'n defnyddio hwnna digon, dwi ddim yn credu. 6. Sioc. Boom. Hwnna di gweithio mas yn perffaith heb defnyddio ffyrnigrwydd. Sy'n good. Tri. 4. 2 fyna. A 2 fyna. Theremin. Gwneud niwed 3. Right, tro yma. A fi am hwnna. 6. Theremin. A 3. O, mae'n llosgi nhw I gyd. 3. Chwech. A 6. Mae 'da fi ffyrnigrwydd ar gyfer tro nesa. A hwnna sbigyn. Lamp losgi. Nid I stopio. Lamp losgi. Yeah. Gwella iechyd. Right, na I ddim wneud hwnna eto. Tro yma nawr. Mae angen y 6 sy'n gyd. Hwnna. Twin peas. Oof. Tri. 4. Ooh, na.
Cleddyf. Be sy'n dynnu fan hyn? Uwchraddio offer. Gwneud niwed o tri dychwelyd y dis. Cael think, beth bydden ni'n uwchraddio? Crucial, I suppose. Mae 5 dy fi, felly gallwn ni yn dechnegol prynu'r ddoi. A dyna beth na i. Okay. Morthwyl. Flam twymwr. Na. Cyfuno dis. Crisialu achol. A fi'n amddiffynol. Gyda crisialu achol. Gwneud 4 niwed. Adio 2 pob defnydd. Right. Mae... Con plasma... Ni newid 3 dychwelyd y dis. Dwi'n credu a fi am hwnna. 4. Gwneud newid o 3... 5. Gwneud newid o 3 dychwelyd y dis. A... 6 sioc. Ar un fyna. O, gwenon nhw 10. Ready. A 6. Right, bydd rhaid I fi ddefnyddio... Oh, god. O, oedd hwnna'n risky. Fi ddim yn siŵr os oedd hwnna y peth gorau I wneud. Ond... Yeah. Metal scrap. Prif llafn. Right, fi'n mynd I swapio I gwella rownd yma nawr. Fi'n credu dyna'r pwynt I swapio yn dibynnu pwy chi'n erbyn. Rhyngrwydd. Boom. Nid newid o 3 dychwelyd y dis. A fi ddim wedi tro yna. Y row nesaf fi rhaid I fi ddefnyddio fe. Dwi'n credu. Oh no. Oh dear. Right. 4. Beth yw ffynig? Yeah. Gwneud newid tan o 3. Gwneud newid o 3 dychwelyd y dis. A nawr ffynigrwydd 6. Anghofio'r alergeddau dungeon. Dwedes i, gwnaed ddod gyda'r gwrthhistaminau byddai'n iawn, dwedes i.
Ond nes i redeg allan ar ôl flwyddyn ac wedi bod yma am lawer hirach nag hynny. Right. Mae hwn yn broblem. Achos o'n i ddim yn disgwyl. Oh dear. Some rubbish. Right. Fi'n stuck ar hwnna then. Metal scrap. Ydy hwnna'n uwchraddio? Ie, mae yn. So, dwi'n gallu rhoi o fyna. Ie. Gwneud cleddyf crusial. Ww. Beth hwnna bod yn cool. Os oes fi'n cael... Sa'n siŵr. Mae rhaid prynu offer, though. I chi mynd yn stuck. So, mae rhaid rhoi rhywbeth fyny pob tro. Gobeithio gallai wneud e gyda'r metal scrap. Fyna. Morthwyl. Gwneud niwed o 3, dychwelyd y dis. Gall hwn gweithio yn eitha da. So dwi'n neud hwnna a hwnna. Ennill un ar tarian wastad yn cael ei cynnig fel scrap. 6. Ddim quite beth o'n i ar ôl. Right. Gwella. Niwed o 3 dychwelyd y dis. 26 ddim really yn mynd i helpu gymaint â hynny. So. Y gyd am yr electromagnet fan hyn. Ennill tarian. Dau dreinyn. Martha, gwneud niwed o 3 dychwelyd y dis. So, a fi am hwnna. Tarian. Okay, pob dis yn troi'n 6. Fi ddim eisiau hwnna i ddigwydd to. Drolio nawr falle. 3 Mae electromagnet yn eitha da, i ddweud y gwir. Lwcus dim rhaid fi gael gwared o fe to. Spanner.
Metal scrap. Dwi ddim yn gallu fforddio unrhyw beth arall. Na. Okay. Llawr 4. Dyn gwiael. Fi am y bwli gynta. Barricade. Pimp. A 7. Eltarian. Arolio 26. Barricade. Dim ots beth sy'n mynd fyna, i ddweud y gwir. Ddim really... Oh, actually. Dwi'n gwella gan 2. Dwi'n defnyddio... hwnna fyna. Actually, oedd yna overkill. Oh well. Oh well. Okay. Dal o flaen. Gwella 2 a tarian. Mae'r cydbwysedd o gwella yn y rounds yn peth pwysig. Alright. Ddim credu ma angen i fi. 7. Dim ond 7. Dwi angen gwella gynta. Ac yna gorffen off. Barricade. Llosgi dis. A fel pedredig neu'r dyn gwiael. A fi mae dyn gwiael, dwi'n credu. Rolio 26, prif llafan. O, ydy yn well i fi falle y cleddyf crusial? Bydd angen hwnna wedyn. Ond dim ond un go yw hwnna. Rolio 26. Mae hwn yn tricky. Neu, rwy'n cadw ar gyfer... Right, beth yw iechyd fi fel? O, mae'n llawn. Okay. Na cadw fe ar gyfer tro nesa. Actually, mae fe'n gwan i dan, so byddai'n silly... Cleddyf Christian... Na, mae spark yn dan, though. Be fi'n neud? Gwiel yn wan i dan, yeah. Barricade. Tree. Pimp a 2. Ale-reef. Right. Oh dear.
66. Ww, rifau mawr fan'na. Neu gwella gan 4. Defnyddio 3. Hwna. Gyna hwnna. Newid o 9. Mae'n curo fi. Right, rhaid bod yn ymddiffynol fan hyn. So, 5. Wyth. Dim lot o bwynt. Os fi'n llosgu 1 o disfe, fi'n colli 2. Okay. Barricade. Gwella. Un fyna. Un fyna. Oh. 9. Mae bach o gap, ond dim lot o gap. 4. Gwella. Wedyn... Be na i wneud trwy yma i sgoi cael fy losgi i wneud hynny. Wee! Right, un go bach arall. Saba. Hyfryd. So nawr, dwi'n credu be na i'n neud yw swapio a gael y cleddyf crisial yma mewn. Yeah. Max yw... Right, 3. Pity fan'na. 5, right, mae 5 da fi, so mae'r 15 yna yn mynd yn syth. Does na ddim dyblu, pob ti sy'n troi 6. So, hwnna, 4 a 3 fan'na. Gwella. A gwella. Woohoo! O, mae di haneri iechyd fi. 8. Hooray! Hwnna'n ffantastig. Achos mae dy fi ddigon. O, fales, ia. Mae dy fi ddigon. Wneud hwn. 3 a 3. Yn credu fi'n lefelu fyny to beth, ond mae'n handi. Ie, mae hwn jyst unwaith y frwydr, felly... Ni'n meddwl... Neu dwi'n mynd am electromagnet. Gwneud 4 newid. Adio 2 pob defnydd. So 15. Dros cyfnod fi'n cael 4. Adio
6. Mae tua'r un peth. Be fi'n mynd i wneud? Uwchraddio. Uwchraddio rhywbeth. Mae jyst yn neud yn llai. Prif llafn. Fi ddim yn siŵr os fi wedi wneud y peth cywir fyna. Ond... electromagnet. Peth yw dim ond unwaith ti'n defnyddio hwnna. Electromagnet. So... dychwelyd y dis. Swyn canol nos. Gawn ni weld. Sut fi'n gallu neud hwn? Ffynigrwydd. So really peth gorau I wneud fan hyn, double 8, mae hwnna'n double 8, so mae dyblygu dis fan hyn ta beth. Mae ddim yn gael fi wneud y 2 waith, ydy? Gawn ni weld. Dim lot o gwahaniaeth. Okay. Okay. Ble mae'n lleihau y gwenwyn? So, nawr, a fi am dyblygu dis. Dyblu. Nice. Gwneud niwed o 4. Gwella. Right, tro yma, credu beth na'n neud, dyblygu hwnna, a wedyn gwella fy hun. Dylen ni wedi defnyddio un o'r rai eraill. Dyblygu pob dis. Beth ydw i'n gallu... Ble mae iechyd? O, mae fanna, ffain. Ni'n poeni fanna. Mae, nôl. Gadael. Gen I ddim lot. O ran gwella.
Sy'n point cael hwnna. Gosh. O na, paid. Paid wneud hwn i fi. Please na. Suppose. 6, 7. Dwi angen gwella though. So, os dwi'n neud hwn. Right, os mae 6... mae hwnna ddim yn helpu. Rolio 1, 6. Na. Mae di ysgoi hwnna. Mae hwn yn ofnadwy. Right. 8. Diolch byth. Gwella. Gwneud niwyr o 4, dychwelyd y dis. Dim os beth ti'n rhoi fan'na. 7. Okay. So mae'n mynd i ysgoi un o symudiadau. So, beth yw'r un mwyaf gwan? Beth hwnna'n 4, ond mae hwnna'n 10. Gwella 2. Rolio 1, 6. So, unrhyw mantais? Na, ond... So... Dyna ni. Mae'n mynd i... Beth fi'n neud hwn? O leia bydde ddim yn... Diolch byth. Oh my gosh, 13. Na! Okay. 4. Mae di ysgoi hwnna. 5, 6, 7. Mae'n mynd i ysgoi hwnna, di e? Na, dwi ddim. Woo!
Right. Eitha sgoi hwnna. Sy'n meddwl. 4, 5. Ooh! Gwneud niwed o 4. Na, mae rhaid I fi cadw'r bywyd. Right. Beth ydw i'n mynd I wneud nawr? Bydd rhaid I fi uwchraddio rhywbeth. Ddim yr... credu... Gwn Peladr. Yeah. Dim lot o opsiwn. Iechyd. Angen iechyd. Oh god! Right. Baff. Cyfuno dis. Gwella gan 3. Gall hwnna gweithio. Cyfuno dis. Defnyddio hwnna. A wedyn... minimum o 4. 8. Yn lle 4. Sim lot ynddi. Wyth yn gwell na 4 ddo. Felly... Ond dwi'n stryglo nawr. Gwella. Neu beth e? Pob dris yn droi'n 6. Wel, ie, mae 'da fi hwnna. Ta beth. 6. A hwnna. Oh god. Lwcus fanna. Cyfuno dis. 4. 4 yn 16. Hwnna'n rhoi fi mewn sefyllfa eitha da I fod yn onest. Oh my god. Right. 412. Mae'n okay. 6. Gwella. 6. A 4. A 4. Perffaith. Right. Cyfuno dis.
Be sydd 'da fi fan hyn? Oh god. Fi lawr I stuff fi really just stuff fi'n hoffi nawr. God. Be rhaid fi roi rhywbeth fyny. Oh man. So, gwella. Pump. Newid o 4. Oh my god. Dwi'n in trouble fanna. Right. Bwff. 4. 4. Minimum yw 3. Felly rhoi hwnna fanna. Hwnna fanna. Hwnna fanna. A dyna ni. Y llygodyn fawr yma yn dda. Yn gryf. Oh god. Mae hwn yn mynd I bod yn agos iawn. Oh my god. Felly 4. O, un munud. Cyfuno pob dis. 4, 5, 5. 4, 8, 12. 12. Dwi gyda digon nawr. 6. Os dwi'n neud 4. Na, bydd e ddim gyda digon. 6. Na. Tro nesa. O na. 8. Gaf I fod. 9. 10. 6. Mae hwn yn ffain nawr. Achos wneud hwnna gynta. Gwella iechyd. A wedyn boom. Whooii! A dwi... Oh! Newid o 10. Cyflymu 6 I bob cyfri. Mae rhy hwyr am hwnna.
Dwi weld beth sydd 'da fi. So mae 'na un slot ar ôl. Haha, dwi'n mynd am gwella. Rhaid i fi mynd amdano fe. So, byddai'n cadw o fewn y gêm trwy defnyddio iechyd. Oh my god, bydd hyn yn 2 rediad yn olynol, bydd yn ffantastig. Dyfeisiwr yn erbyn Beatrice. Okay. Fi ddim yn cofio beth mae Beatrice. Fi ddim wedi chwarae yn erbyn hi am spel. O, helo na, dwi wedi bod yn meddwl am beth i ddweud os bydde ti'n troi fyny eto. Roedd hwn yn edrych ar rhywbeth o gwmpas di-strywio ac yna cefais fy niflasu yn meddwl amdanat. Right. Dwi'n neud pob dis yn tre'n 6. 6. So... 3. So, a fi am newid o 10. Mae'n lot mewn yn beth yw e. Neud hwnna. A hwnna. A 2 fanna. Oh, yeah. Gallen ni wedi defnyddio ffyrnegrwydd, I suppose. Yeah, dylen ni wedi defnyddio'r ffyrnegrwydd. Mae'n gryf. Mae hi yn gryf. Adfywio. Gwella. Right. Dychwelyd y dis. Nawr. 5, 8. Okay. Oh my god. Adfywio. All fi gwella. 4, 7. A... Oh, na, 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 na. 6. Oh my god. Oh my god, mae hwn yn horrible. Fi mor gutted. There's no way fi'n mynd I gallu cael 43 mewn un go. Just rubbish. Prynu 10.
mor agos, ond eto ddim digon dda. Dau gi bach yn mynd i'r gair. Esgyd newydd ar bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Brum bum bum, brum bum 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 bum. Right, Sibrwd. Bant â ni eto yn y dwnsiwn, yn y dwnsiwn, yn y dwnsiwn, yn erbyn sgwid babi. Mae hi'n babi, mae hi'n babi. O, babi bach. O, babi, babi. Bobby, Bobby, Babber. Chwech a chwech. Chwech fan'na, 9 a chwech. Boom. Boom. Saith. Felly, chwech. Os dwi'n neud chwech. Neu ydw i'n mynd am hwn. Ydw. Achos dwi'n gallu neud hynna. O, ti'n ennill, roedd hynny mor glyfar, roedd e'n gymaint o hwyl chwarae gyda ti. Please ymweld â fi eto, rwy'n mynd yn ddiflas ac yn unig iawn yma. Cleddyf. Theremin. 4, 8, 9. 4, 4 ac 1. Dyw hwn ddim yn dda iawn. O. O na, tro nesa. Ach, 9, 6. Ddim digon da fi ta beth.
Aha! Nawr dwi ond angen 66. Yay! Yay! Deuddeg a deuddeg mewn un go. Neu cleddiwch. Fflam twymwr. Crisialu iachol. O, fi angen prynu rhywbeth sydd ddim yn dda iawn. Fel... Neud un... Ydw i'n uwchraddio rhywbeth? No, fi'n prynu scrap. Right. I cael gwared o scrap. Ti'n mynd i roi cyfle i fi cael gwared o'r scrap? Dyna cwestiwn mawr. Gobeithio ma fe. Pimp. Scrap. Boom. Boom. Whee! Mae scrap wedi gweithio. Felly nawr, os dwi'n dod nôl, bwmp. Beth mae bwmp yn uwchraddio i? Bwmp, oce, hergyd mega. Credu dylen ni cael digon. Gallu uwchraddio rhywbeth. Fflam twymwr. Byddai'r fflam twymwr yn dda os mae popeth yn troi'n 6. Ww, nes i ddim meddwl am hwnna. Mae crisial iachol yn dda hefyd. Mae hwnna just un round. So, os fi'n cael 6, 12, 18, 24, ond dim ond unwaith o frwydr, dyna risg, si. Oh my god. Yn well i gael hwnna. Dwi'n credu bod e. Ie. Fi ddim eisiau defnyddio fe nawr. Barricade. Tarian. Falle os dwi'n neud hwnna. 4. Eee. Just beth o'n i eisiau digwydd.
really angen bwmp. Ennill arian. Roi hwnna nôl mewn. Okay, ydw i angen... Sydd dyn ni fan hyn? Seithwr peas. Oh, man. Bydd hwnna'n handy. Fflam twymwr. So, ydw i rhoi hwnna mas. Rhoi nhw mewn. Cael bach o amddiffyn mewn. Okay. Bwli neu tasgmon. Ba, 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 ba. Fi'n gweld afal fan'na. Sy'n apelgar iawn. Plus 1 i'r dis i gyd. Wel, na i gwella fy hun gynta. A wedyn neud 6. 1. Symud hwn tipyn bach. Right. Good. Ooh. Ooh, hwnna'n eitha cool. Os ti'n neud hwnna. A... 2. Newid o 2. 1 tarian. A dyna ni. 15. So, gwella gan 4. Dwi'n credu mae'n well i mi wneud hyn 6 a wedyn fan'na. Credu dyma bydd fy rediad olaf heddiw. So, 6. Gwella gynta. Metal scrap. Yeah, man a man. A 6. Dyw'r tariannau ddim yn cario drosodd, ond dim ots. Dim ots, dim. Bwli 3. Dwi'n mynd i wneud, be dwi'n mynd i wneud? Right. Cymryd y risg nawr o ddim defnyddio crisial iachol. A fi am y bwli. Gun peas. Peas, please. Ffyrnigrwydd. 6. Ac... Neu, rhoi hwnna fan'na. Yn barod. Dim ond 1. Gun peas. 6. Ond gallai wneud y 6 trwy adio nhw. Yay! Yeah. So yeah, oedd e'n boenus iawn mynd i'r brwydr boss dim ond i golli. Ond, dyna beth sy'n digwydd weithiau. Mae cymryd yn nhw gyd. Y dda a'r drwg. Ti'n methu cael y dda heb y drwg. So,
Right. Crisial iachol, fi angen hwnna, really. Dyna ni. Be sy'n fan hyn? Cleddyf crisial. Gwneud niwed ail ddefnyddiadwy. Yn cymryd fyny llai o'r le. Ond mae dyblu... Ond mae ffyrnigrwydd jyst yn rhoi 6 i ti. Dyna tricky thing o fe. Twffin, jar ysbrydol. Mae'r jar ysbrydol... Os dwi'n neud hwnna... Gwell i fi... Swapio... am y crisial iachol. Achos mae fe'n lleihau y gwenwyn. So, 15 pedwar a pedwar. Arcade. Gwella gan 3. Gyna ffyrnigrwydd 6. Yee. So nawr dwi'n mynd sefyllfa. Mae dy fi cleddyf crisial arall, felly ti ddim yn gweld, mae ddim yn diwedd y byd. Cwestiwn yw, pwy? Bwa croes. Twffin, neu'r dyn eira? A fe mae twffin. Twffin bach! Twffin cryf yn erbyn tân. Dyblu weithred nesa. Ww. Diddorol. Naw, 18. 18. Beth hwnna'n neud? Ond gall hwnna bod yn 24. Felly neud... Ond mae dyfu fe pob tro, oes e? Ond mae hwn just unwaith o frwydr. Felly... 18 yn opsiwn dda. Dwi'n credu. So... Rhaid ni ddweud 18. Gana 5. Okay, beth sydd ni nawr? 9. 9. O, un munud. Na, mwy na 9. Whoosh. A 9. Neu ti'n well i mi mynd fyna a wedyn fyna. Ooh, diddorol. 6. So, be na i'n neud yw gwella fy hun. A wedyn... Dyna ni.
Beth ydw i'n mynd i wneud? Lamploski. Go on te. Neu cael hwnna. Theremin. Mae digon o pethau gwan fyna nawr. I peidio ffoni. Neu ddim defnyddio hwnna eto. 6 a 6. Hwnna'n dechreuad y ddawl. Boom. A... Be sydd dyn ni nawr? Peleneira. Dwi'n credu ni'n oce nawr. 5 fyna. Gwella. A dwi... gallai gwella. A wedyn defnyddio ffyrnigrwydd. A dyna ni. Perffaith. Theremin. Right, beth ydw i'n mynd i wneud? Dewis gwobr. Uwchraddio offer. Copio offer. Beth bydd yn handi cael 2 o? Beth yn mynd i uwchraddio? Go on then. Neu... unwaith y frwydr 15. Gall hwnna bod yn huge though. Gall hwnna bod yn 60. Right. Neu trio hwnna. Dwi ddim defnyddio fe eto though. Dablygu dis. Ooh. Neu cadw hwnna. Mae'r 2 yna gyda'i gilydd yn wych. Right, y Kraken. Le dyma'r rediad pawb. 5. Theremin. 6. Mae'r trees na yn wan, ond beth... maen nhw'n oce. Felly, Theremin. Dwi ddim yn gallu gweld. Damn. Leia fi'n... Mae iechyd fi'n llawn. Oh gosh. Oh gosh, oh gosh. Beth ydw i'n mynd i wneud? Right, Theremin. Gwell i hwnna dyflannu. Oh. Yes. Right. Dwi ddim really eisiau cael gwared o'r reina. Cleddyf crisial. Ffyrnigrwydd. Hwnna'n double though. Os dwi'n cael double gyda'r un arall, gyda'r 4. Oh my god, mae'r penderfyniadau yma'n anodd. Gall hwnna bod yn dda. Lle cadw fe.
Ni'n newid o tri defnydd tro yma. Mae tri defnydd yn handi hefyd, though. Right. Mae unwaith o frwydr pethau yn risgi ofnadwy. Felly na i cadw hwnna. Dwi angen rhywbeth. Gwneud 4 newid, adio 2. Right, bydd well da fi roi fyny electromagnet yn rhywbeth arall. 5, mae fe'n level 5 though. 39. Cowboy yn 5 hefyd. Blythe yn 4. Okay. Dwi eisiau uwchraddio rhywbeth. Electromagnet, na. Bag Kevin. Figio. Doblygu dis. Right, fi ddim ar y foment yna nawr eto. Felly, ni dod o fanna. Just curo'r Blythe cynta. Dyna yw'r beth cynta i wneud. Curo'r Blythe a wedyn gweld. Gwneud 4 newid, adio +2 pob defnydd. Right, os dwi'n siocio 2, mae'n dechrau. Nawr 5 a 2 3. Mae ffyrnigrwydd dy fi, ffyrnigrwydd yna, mae ffyrnigrwydd yma bach yn wahanol sy'n felly na i gwella 6. Ni cadw'r ffyrnigrwydd yna ar gyfer tro nesa. 19. 19. Felly dyblu'r weithred nesa. Oce. Neu gwella gan 3. 6. Nawr troi nhw gyd. 8. Dyblu weithred nesa. Ac yna, dyna ni. So, be fi'n mynd i wneud? Rolio 10 ychwanegol. 8. Cornelius yna, a Cowboy. Fi ddim eisiau uwchraddio nes bod y rownd olaf sy'n risky, ond dwi ddim yn gweld opsiwn gwell i fod yn deg. Beth oedd Beatrice nawr? Mae'n rhaid fi cofio beth. Fflam twymer, ti ond yn gallu defnyddio fe unwaith y frwydr, ddo. Dyna yw'r risg fanna. Figio 60. So mae dal 60. Mae'n risg. Mae'n risg. Oh my god, fi yn stuck. Fi ddim yn gwybod be i wneud. Cornelius a Cowboy. Mae Cornelius yn haws na'r Cowboy.
Ond os dwi'n neud y cowboy cynta, o leia wedyn, dwi'n gallu dewis cwestiwn mawr, beth ydw i'n mynd i roi fyny? So, gwn peledr, 3 defnydd. Fi ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle fi ddim gyda digon o stuff i ddefnyddio. Dyna yw'r broblem. Sioc, adfywio, difrod, dyblygu pob dis. Niwed tan o dri. Fi eisiau defnyddio rein gyda'i... Fi ddim eisiau defnyddio fe eto. Oh god. Mae hwn yn mynd i bod lawr i'r thing olaf. Morthwyl. Crisialiachol. Falle bydd rhaid I fi. Ddim yn gwybod am hwn. Rolio de ychwanegol. So, nawn ni ddweud dyblygu hwnna a minutry. O, dim ond 3 oedd... Dylen ni wedi defnyddio'r 4 felly. Na! Pob dis yn troi yn 6. Rolio de ychwanegol. Gwella. Dyblygu dis. Credu. Gwell syniad I fi troi nhw gyd. Oh, come on! Deuddeg. Sy'n gadael fi gyda 6, ond dwi angen gwella fy hun gynta. Ymladd da ar ôl yr uchel, byddai'n coginio gwydd I ti tro nesa. Peidiwch â phoeni. Right. Dyblygu pob dis. Angen double dad wefru sioc static. Right, fi eisiau hwn. Beth ydy hwnna'n neud o? Can I niwed o 3? Gwell I fi roi hwnna I ffwrdd. Beth
Dwi'n gallu prynu. Boomerang. Os dwi'n prynu hwn, mae'n meddwl ar gyfer y final bydd 'da fi ffyrnigrwydd. Okay. A wedyn os dwi'n mynd nôl a defnyddio hwn, dwi'n gallu ffito fe mewn. Oh my god. Oh, mae hwn yn tricky. Na, un munud. Fflam twymwr. Dwi angen hwnna fan hyn. Ydw i'n gallu... tri un. Oh my god, mae hwn yn anodd. Morthwyl. Beth sy'n tu ôl fan hyn? Right. Beth sy'n ar ôl fan hyn? Defnyddio tri. Gwneud niwed. Peri gwanhau o un. Os dwi'n prynu hwn hefyd. Ac yna morthwyl. Sy'n pwynt cael crisial iachol. Boomerang. Na. Niwed. Yeah, dwi angen hwnna. Lle hwnna hefyd. So sut ydw i'n wneud yn siŵr bod y boomerang sydd yn diflannu? Ah, here we go. Cant a deg. Clonio pob dis. Gwanhau. Pob dis yn troi yn 6. Debyggu pob dis. Gwella beth sydd 'da fi fan hyn? Gwella 2 yw'r mwyaf. Gyna 6. 6. 6. 1, 2, 3. Sgen I ddigon ddo. 6 I fy hun. Oh my god. Ma' hwnna'n risky.
ddim yn mynd i poeni gormod ddo. Achos mae 'da fi ddigon 6. Sim rhaid I fi roi niwed I fy hun. So na I ddim defnyddio hwnna. Dyfais clonio. 6. Meddwl amdano fe nawr. Ie, mae 6 yn mynd I bod yn well. Oh! Nath e ddim gweithio mas fel o'n I eisiau fyna. Mae'n gwell I fi wneud fwy o le. Right, dyma ni ddim. O'n I eisiau'r boomerang I fynd. Fi'n gwybod beth yw'r reolau gyda hwnna. Pam mae'n neud hwnna? Oh well. Double dip ar y Dicey Dungeons heddiw. Ti o ddifri wyt. Ie. Fi yn. Ond dyma bydd y... fi di colli unwaith I Beatrice Emrys. So dyna ni. Fi ddim... Dyna bydd am heddiw. Fi ddim yn gallu wneud mwy. Oedd rhywbeth... Oedd e ddim gweithio fel o'n I eisiau. Tyrchfa. Right. Morthwyl, gwneud sioc. Bach yn risky. Ond jyst fi'n gallu gwella fy hun. Fi ddim yn meindio. Dwi hwnna ddim lot. Mae gyda hi pethau cryf. Ah, look. Right. Dyma ni. Big guns. Dwi'n gwella ddo. Tyrchfa. Lle na I wneud... Fi'n teimlo os fi ddim yn gwella, fi'n mynd I dyfaru fe. Pob dis yn troi'n 6. Mae rhaid I fi gwella ddo. 6, 12, 18, 24. Bydd hwnna'n dent mawr. A siocio un o nhw. My God. Lawr I 29.
Okay, mae 'da fi ffyrnigrwydd eto. So, na i wneud fel tro diwetha. Na i gwella gan 4. Defnyddio ffyrnigrwydd. So, 6. Bydd hwnna'n rhoi 6, ond minus 12 ond 6 nôl i fi. Neu dwi'n gallu cymryd 6 o fe sy'n mynd i roi 18 a just croesi bysedd. Ie, bydd rhaid i fi wneud hwnna. Mae'n llawer rhy risky. Oh my god. Tree. So felly fi'n mynd i mynd am 12. Fi'n credu fi 'di ennill. 12 adio 5 yw 17. Adio 5. Yes! Dyna ni. Ti'n gwybod, dyw ddim un ohonoch chi fel cystadleuwyr wedi ennill dymuniadau mwyaf eich calon eto. Am lwc ofnadwy o wal, unrhyw ffordd, mae'n amser am spin anlwcus arall o'r olwyn, o dwi'n mor falch. Get in, yeah. Ti'n gwybod. Whee! Wff, o'r anffodus, mwy na thebyg tro nesaf, reit iawn. Oh my gosh, mae'n dechrau llenwi, Emrys. Yeah, so, fori nawr. Bydd diwrnod o gobeithio gorffen gyda'r dyfeisiwr. Wei, dyfeisiwr. Beth fi 'di ennill? Hoffterau brwsion, lint, reis, llwch, trwchus, cas bethau, bandiau gwallt, gwydr, toredig, darnau, arian rydd, cortyn. Hoffwy gronynau o siwgr wedi cwmpo dros llaw, reswm dros ddod i'r dwnsiwn, eisiau stopio'r byd defnyddio gair sbwriel o gael ei ddefnyddio pan mae rhywbeth yn wael. Okay. Good. Right, dyna ni. Gobeithio chi'n gallu ymuno ni am ein sesiwn cymunedol heno am hanner awr 7, sef Human Fall Flat. Felly, ie. Emrys, na i weld ti wedyn. Atgoffa ti nawr, so cofio hanner awr 7, Human Fall Flat. A i reina chi sydd ddim yn gwybodol, mae Nintendo Switch, mae fersiwn Nintendo Switch o Dungeon y Dis allan. Ewch a cael e, mae'n game ffantastig. A fi bron yna nawr. Fi'n kind of dros hanner ffordd o leia. So, yeah. Right, so pob hwyl, gweld chi wedyn, ta-ra, ta-ra. Diolch Emrys, Steffan, Ieuan am dod draw i siarad heddiw. Iawn, pob hwyl, ta-ra, gweld chi wedyn, hanner awr 7 nôl am Human Fall Flat cymunedol.